Deja ya de esportillarte los dientes. Si tú eres de esas personas que rechina los dientes en la noche porque sufre de bruxismo y amanece con dolor acá y también usa, por ejemplo, placa mio-relajante, la toxina botulínica también puede ser una herramienta para disminuir esas crisis de bruxismo que pueden generar estos síntomas en el día a día. Entonces no te pierdas de los beneficios porque te puede ayudar a tener una mejor calidad de vida.